kaisa sini Agadora Museum hai ajago norong no bagai sate wi tongo norong no manai se thamaro norong masih sini tongde aseng no hambayan kolom toya kar simi sinai tongde norong no bagai ang sate wi tong aseng video langsung na berana mamang lain lainnya batang ayo bisa sama orang aja ngomong orang-orang ya. Sok baiknya Victoria Memorial Kolkata awa location dongkha Jawaharlal Nehru Road Kolkata West Bengal aro to hokeno Victoria Memorial norokno bayabrok ang video upload khlaini mayang mani karon ke ani kongre rok manjangman bagai ani voice record rok taibu kami ani bagai ang voice record rok khlaimai ani bagai video upload rok khlaimani ani bagai ang norokno nakar sana awong keseng borok bangya na yang tei hapga ultui norong nokoi man na ayang tei khaksa phajik ke baskam norok srai ke baskam bai nang norong no nung na bagai sia tege tongo nungui man khana Victoria asuk ke kotor jaga borok sai borok phaijak naina bagai building bu kusuma kobas tanga oi kena ora hor sal borok hailai nailayo nailai de bom teke gor lai dong selfie wala rok ke pas sina lai dong Kolkata phaika ke bonai ta thang de Victoria asuk nai thok norok nungui man khana obo hongke baskang Victoria Memorial ni je baskang obo ke dalan obo ke Victoria jaga rani borok oro mangthong ta gais namai naitho ke tongka